Ullup iluani arsaannermi futsalimi International Futsal Cup ullumi sapaammi tassa naammassisussanngorpoq. Unammisussat kalaallit aamma Afghanistan iseriartussallutik maanna piareersimapput, maanilu inersuarmi erinamik præsidiamiut ataqqilluinnagaannik atuisoqaqqaalaarallarpoq, taamaattumik inersuarmi isersimaqataasut nikuillutik takanna erinarsoqataapput, kisianni tassa bronzennanniunneq malinnaaffigilerparput, kalaallit aamma Afghanistan unammissapput. Tassa unammersuarnerit aallartimmata kalaallit Brasiliamut unammipput. Tassani Brasilia qularnaalluartumik ajugaavoq, taava unamminerup aappaani pissanganaqisumi kalaallit aamma Afghanistan unammipput. Afghanistanimiut tallimaraarlutik ajugaasut, kalaallit sisamaraarlutik ajorsartut, unamminermi tassani kalaallit marloriarlutik siuartaraluarlutik. Kisianni aamma Afghanistanip ullut kingulliit unammisaqattaarneri qiviariaraanni sukakkaluttuinnartutut ipput, unammersuarnerit aallartinneranut sanilliutissagaanni. Brasilia kalaallit 13-0-imik ajorsarfigisaat, 4-1-iinnarmik ajorsarfigivaat. Taava ippassaq Iranimiunut Afghanistanimiut unammipput. Tassani unamminermi Iran ajugaaqqarluinnarpoq, sisamaraarlutik Afghanistanimiut pingasoqartut. Maanna inuiattut erinarsuutit atorlugit ilisarititsisoqartussaanngilaq. Afghanistanimiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat nunarput utoqqarsuanngoravit maanna appinneqartussanngorpoq. Inuiattut Qeqanarsuutit atorneqareermata Kalaallit Nunaat 56.000-it sinnilaarlugit inulik Afghanistanimut taakku isersimaqqaartussaat. Afghanistan 41 millioninik inulik kalaallit unammisussanngorpaat. Kalaallinik isersimaqqaartussat Aqqaluaq Eivind Møllerlund, Niklas Johansen, Lars Erik Reimer, Hans Carl Berthelsen kiisalu Inutsiaq Davidsen ullumikkut isersimaqqaartuussapput. Aamma Inuiattut Qeqanarsuutip atornera takutsiarparput, tassa Kaali Fleischer aamma Carl Louis Sandgreen ulluni siuliini arsarluaqattaaqisut ullumikkut arsaqataasanngimmata ippassaani arsarnermi nissumik tunuatigut Carl Louis Sandgreen ippigisaqalernikuulluni. Neriussaagut annerusumik tamanna kinguneqassanngitsoq. Unammineq naligiiffioqisoq. Ippassaanikkut malinnaaffigisarput Afghanistan aamma Kalaallit Nunaat unammisut. Taanna kingumut qiviariarutsigu tassani unamminermi naligiiffioqisumi piareersimanngittuugallannerit assersuinikkut aammalu kukkuluttulaarnerit tassani akisunaarneqarnikuupput. Ippassaq qujanartumik kalaallit arsaratik ulloq qasuersaarfittut atorsinnaanikuuaat, aamma imminnut illersorniarlutik nunat imaannaanngitsorsuit unamminiarneranni nukippassuarnik atuisimanissaat qularutissaannginnami, taamaattumik pisariaqartinneqarunaqisumik ippassaq kalaallit unamminatik qasuersaarnikuupput. Afghanistanimiut aamma assigisereeriarpata. Taava tassa unamminissaminnut piareertussaassapput, minutsit 20 marloriarlugit tassa unammissapput. Unalu inissinniunnerummat pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq. Taamaattumik unamminermi piffissaliunneqartoq minutsit 20 marloriarlugit ingerlareerneranni naligiittoqassagaluarpat sivitsuisoqarsinnaavoq. Kalaallit tulliaqatigeereerlutik takanna piareerput. Afghanistanimiut aamma takanna unamminerup aallartinnginnerani nilliaqatigiissallutik piareerput. Isikkamik arsaanneq ukiorpassuarni Afghanistanimi ingerlavoq. Nunarsuarmi arsaattartut kattuffissuani FIFA-mi Afghanistan 1948-mili ilaasortanngorpoq. Taava ukiut kingulliit futsalimi unammeqataasarlutik Afghanistanimiut ingerlalernikuupput, kisianni angusatigut nikeqangaatsiartarlutik ilaatigut nunanut sakkortuunut unammillerluartarlutik ilaatigullu aamma ajorsartarlutik uanilu International Futsal Cupimi unamminerminni maanna kalaallinut unamminerminni aallarteqqaartuullutik. Sukakkaluttuinnartutut ilipput, takussavarput uani unamminermi kalaallit qanoq unammillersinnaatigiumaarnersut. Ulluni siuliini Aqqaluaq Eivind Møllerlund kalaallit målimiittoq iluaqutaanikooqaaq. Lars Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Periarfissarujussuaq Hans Carl Berthelsenip unammineq aallartitsiaannartoq pissarsiarigaluarpaa. Tunilluataarneqarluni paarsisunit sillimanngitsoorfigineqarnermini tassa minutsit ataat siunngitsorluunniit kalaallit isertitsinissamut periarfissangaatsiarsuaq pissarsiarigaluarpaat. Ala tupatsillugit kalaallit aallartingajalluinnaqqissaarput. Tassa siusissukkut sassarfigalugit paripallakkamikkit akunnattoortereerikatappaat. Aallartilluarput kalaallit. Afghanistanimiut anføreriat. Sabzi. Arsalerillaqqissukasiuvoq. Aqqaluaq Eivind Møllerlund. Niklas Strustrup Johansen. Afghanistanimiut kingulliullutik arsaq qattoreernikuummassuk. Aninissaanut Aqqaluaq Eivind Møllerlund utaqqillualaaginnarpoq. Takanna soorlu angutivik Colin isertinneqarnissaminut piareeqqasoq aaqqanngitsoq sungaartoq peereersimallugu. Aajuna periarfissarujussuaq. Ai, Søren Kreutzmann. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Unammineq tassa aallartilluartorujussuugaat kalaallit aajuna minutsit ataat siunngitsorluunniit ingerlareersoq. Hans Carl Berthelsen periarfissarsorujussuarnikuuvoq, aamma una periarfissaq qannertoorujussuuvoq Søren Kreutzmannip pissarsiarisaa. Una unammineq naligiiffigingaatsiassappat. Tassa periarfissat taamaattut atorluarnissaat aalajangiisooqataasinnaalluarpoq. Angutivik. Taanna kalaallit aallartilluaqaat. Siumut tunniuteriarneqartoq. Rassikila Abelsenimut. Imatsinngitsiareersoq. Afghanistanimiut arsaarneqaqqipput Søren Kreutzmann. Tassa kalaallit aallartilluarput nuanneq. Søren Kreutzmann. Rassikila. Søren Kreutzmannimut. Minutsit marluk sekundit 33 siulliit kalaallit ajunngivissumik arsarput. Periarfissarsiornialersoq uani Angutivik Collinip. Afghanistanimiut arsartuisi ilaa takornarsorluartorujussuuaa. Carsten Møller Andersen maannakkut isersimaqataalerpoq. Maanna iminik qimussassarsiorluni. Niklas Thorleifsen, nummer 8-mik kiatilik aamma isersimaqataavoq, taamatuttaarlu Mika Thyssen, nummer 8. Afghanistanimiut taanna arsaq anisippaat taamaattumik. Naa, kalaallit kingulliullutik attorsimavaat, taamaattumik teqeqquaniit Afghanistanimiut arsamik aallartitsissapput. Tunniussinerliorneq una. Afghanistanimiut periarfissarsissutigileraluarpaat. Kisianni tassa periarfissaq annertoorujussuit maannamut marluk kalaallit pissarsiarinikuuaat iluatsinngeqqalaaginnartarlugu. Aqqaluaq Aaginnila Lund. Kalaallit periarfissarsiorniarneranni arsaq Afghanistan-imiunit anisinneqarpoq Takkaavik. Niklas Johansen periarfissarsiortoq arsaq anisimmagu. Assorsuaq uani unamminermi bronzennanniiffiusumi kalaallit aallartilluarput. Minutsit tallimassaannut maannakkut ingerlalerikatapput suli isertitsisoqarani. Afghanistanimiut annerusumik maannamut isertitseriarnissaannut periarfissarsinikuunngillat, kalaallit arsamik tigummingaatsiarlutik minutsit tallimanngulersut siulliit ingerlaneranni. Suli maannamut aamma frisparkertitsisoqanngilaq. Målip saanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Kimukanneq Lars-Erik Reimerimut. Tunniuteriagaq Inutsiaq Davidsenip iluatsinngitsooqqalaarpaa. Assut Afghanistanimi periarfissarsiornialertarnerat kalaallit akornusersuaqattaartupiloorujussuugaat. Imatut annerusumik eqqissillutik Afghanistanimiut arsamik ingerlatsinissaminnut periarfissakilliortitaapput maannamut. Nuiakulloqqullugit Lars-Erik Reimerip Inutsiaq Davidsenimut tunniutereeraa. Afghanistan iva kalaallit sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Timersortarfissuaq una 3000-inik isiginnaartoqarsinnaasoq innukkiartuaaq. Afghanistan periarfissarsileraluarpoq, qujanartumilli kalaallit taanna anigorluarpaat. Assut kalaallit Brasiliamut unammiartut. Brasiliamiunit alutorineqarpalupput. Afghanistanimut ullumi målini isersimaqqaartorumaat Alireza Jafari. Sassingaatsiartorujussuarmik tassa taamatut akornuserniaqattaramik siumut ingerlatsiniarnerat assut unitsilluaqattaarpaat. Aajuna suli qeqqanut angunngerujullugu issersoramikkit aamma Søren Kreutzmannip uani akornuserluarpai. Assut kalaallit aallartilluarput. Ippassaq ulloq qasuersaarfik soorluuna aamma iluaqutaasimasoq. Periarfissaalatsilernermi Rasikila Abelsenip arsaq anisiinnarallarpaa. Annerusumik periarfissiissutaasumik arsaarneqannginnermini. Aqqaluaq Qaaviinniula Lund assiilluartorujussuuvoq. Tassa Afghanistaninnguit arlaqarput isimmitsillaqqissut, taamaattumik aamma inissumik annertuallaamik pissarsisinnaveersaagassallutik. Aamma iluatsinnginnassut sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Aajuna Aqqaluaq Qaaviinniula Lundip assiilluarnera. Unammisaqattaarnerit aallartimmatali assorsuaq arsartuni iluaqutaavoq kalaallit målimiittuat. Aqqaluaq Qaaviinniula Lund. Aajuna periarfissarujussuaq. Søren Kreutzmann arsarli aqullualeruttorlu. Aajuna periarfissaq. Ai! Assammik attorneqarsimavaa. Straffiussasoq soorlu kalaallit noqqaarpasittut. Annertuumik kalaallit periarfissarsillattaapput iluatsinngilaaqattaalaaginnarlugu maannamut iserteriakkat agguataaraanni Afghanistanimiut kalaallinullu kalaallit maannamut annertuunik periarfissarsilluaqattaarnerupput. Kisianni aamma periarfissat ima ittut takkukkaluartut, qujanartumik Aqqaluaq Qaaviinniula Lundip. Iluatsinngitsoorteqattaarpai. Aajuna periarfissaq, ai! Philip Holmene periarfissarsilluaraluarpoq. Assaa sakkortoorujussuarmik Afghanistanimiut anførerit Mahdi Molovesi isertitseriaraluarpoq, aajuna Philip Holmenip periarfissarsilluaraluarnera illuanilu sekundit arlaqanngitsut ingerlareeginnartut Afghanistan aamma annertuumik isertitseriarnissamut periarfissarsileraluarluni. Målit qanillivinngikkaluarlugit isimmitsillaqqinnermiut taanna isertitseriarnissamut periarfissaq pigaluarlugu. Kisianni kalaallit assersuilluaqaat, Mika Thyssen. Målip tungaanut aallarussillaaraluarpoq. Kiattoruna arsaq kussussimaneerutsilaarliuk iserniassooq. Niklas Thorleifsen aallarussiniartumik atorlusiilluarpoq. Minutsit 10 siulliit tungaannut tassa piffissaq ingerlaleriikatappoq. Tassa kalaallit paarsilluarnermikkut Afghanistanimiut tassa tunniussinerliorteqattaarpaat, periarfissat annertuut maanna kinnerpaamik sisamat tallimat missaanni kalaallit pissarsiareersimalerpaat. Aajuna måli toqqaarluarlugit aamma isimmilluataartupilerujussuugaluarpaa Philip Holmenip. Hans imaattuuguna. Carsten Møller Andersen ajunngivisumik isertitseriaraluarpoq. Sukkasuumik saassussilerneq una unitsipallanniassagaat. Aamma sisoqanngitsoq dommeri nalunaarpoq. Tassa assersuilluarnermikkut Afghanistan eqqissilluni tunioraannissamut maannamut periarfissinneqanngilaq, minutsit 10 siulliit kalaallillu isertitsinissaminnut periarfissat annertuut arlallit iluatsinngilaannginnartut pissarsiarisaqattaarlugit. Niklas Tolstrup Johansen. Innamigut eqqorneqarsimarpasippoq arsap siulliuniuffiginerani ikusimmitsippasikkami. Aakanna anniartupilorujussuuvoq. Kenneth Stage Mogenstjernep kalaallit angusartuisartuat takanna ikioriartorpaa. Anniarpasippoq assut. Arsap siulliuniuffiginerani assimi tallit sikkami arsaannermi aalangaatsiartarmata aamma. Aajuna. isimmitsingaatsiarpoq. Inissitsiarneq atorlugu takanna kalaallit arsartui oqaloqatigiippallapput, aamma Niklas Steenstrup Johansenip ujaqqaajuna illisarlugu pigaa. Aajuna sakatsikkami taama unammineq naligiiffiutigisoq. Ileqqut kusanaattut atorlugit Afghanistanimiut unitsitsinialinnginniassasut, tassami unamminermi uani kalaallit arsaq aallartilluarneroqigamik Afghanistanimiut suli aallartinngiusattutut oqaatigisariaqartut. Hans Karl Berthelsen, Søren Kreutzmann. Ajunngivissumik kalaallit sukkasuumik saassussukallakkaluarput. Aamma sassasittorujussuarmik aajukua assersukallappaat, nunali anførerit isimmitsillaqqissorujussuuvoq. Inissamik annertuumik pisariaqartitsisaraanni sakkortuumik isimmitsissaguni. Unitseriarnera aluminik unitseriaraluarlugu iluatsinngimmagu sinaani kalaallit arsamik aallartitsissapput. Kalaallit tunniussaat assut pitsaasumik naammassineqaqattaarput, tikissimaneqaraluartut sakkortuumik toraarsilluartumik tunisaqattaarlugit periarfissanik tamakku ammaasarpaat, periarfissarujussuaq Inutsiaq Davidsen. Målimiittuat niaqquatigut eqquinnarlugu. Tassa taamatut tikissimaneqartut toraarluarlugit sakkortuumik tunisinnarlugit arsap ingerlateqqinnissaanut periarfissarsiortut, aajuna Inutsiaq Davidsenip isertitseriaraluarnera. Målimiittorli eqquinnarlugu. Periarfissaq ajunngivissoq kalaallit pissarsiarigaluarpaat. Tassa minutsit 11 sinnerlugit siulliit kalaallit Afghanistanimiunit arsarluarnipilerujussuupput, arsamuna målinut apuunniarnera ajornartorsiutigilaaginnaraat. Angutivik assiilluartorujussuuvoq, målillu toraarluarlugit aamma isimmilluaraluarlugu. Søren Kreutzmannip tallimanik arsaq attoqqallannguatsiarunaraluarpaa, kisianni sinaaniit aallartitsissatut pineqaannarpoq, aamma kisianni Martin Miminik attorsimavaa Afghanistanimiut imatut. Naammagittaalliortutut inngimmata aatsaannguaq sinaaniit aallartitsisoqarnerani. Patrick Frederiksen. Niaqummitassillugu misilikkaluarpaa, taannami aamma ataasiarlutik kalaallit iluatsereerpaat. Iranimut unamminermi Angutivik. Taamatut iluatsitsineqarnikuummat. Frisparkertitsineq siulleq pivoq. Kisianni tassa Afghanistanimiut qujanartumik aallartinnaveertutut ipput. Angutivik. Patrick Frederiksenimut tunniuteriakkit iluatsinngilaarpaa. Niklas Thorleifsen. Isertitseriaraluartoq Afghanistanimiut anisimmassuk. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Målit iliorujussuarmagit tassa Ikila Abelsen isertitseriaraluarpoq, aamma ussersoraluarpoq. Afghanistanimiut ilaanni arsaq attoqqinneqarsimasoq aana qinngani aamma taamaassimavoq, taamaattumik teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartitsipput. Unali tunniuteriagaq iluatsinngilaarlugu. Målmandinik marlunnik iligiit tallassimaffianni peqaraluarlutik Afghanistanimiut una målimiittortik isumalluutiginerusimannguatsiaramikku taanna isersimatiginnarallarpaat. Tassa Afghanistanimiut tunioraannaat naamik. Aallartinnaveerputut ippoq, aallartinnaveerpoq. Qujanartumik, kisianni kalaallit aamma periarfissat annertuut. Tassa arsap apuunnissaanut piffissanngorpasikkaluarpoq. Periarfissat annertuut takkussortut atorluarneqarsimasuuppata aamma målit sisamat angullugilluunniit kalaallit siuaqqanissaminnut periarfissaqaraluarput. Qujanartumik aamma arsarneq torersumik ingerlavoq, imatut frisparkinik takussunartumik takunngilagut. Niklas Tolstrup Johansen isertippoq qujanartumik, tassa uku simmitsinnermi kingorna niaqqumigut arsaq univissimanngilaq, taamaattumik sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Qujanartumik taanna uku simmitsinnini annerusumik akornutissarsiffigisimagunanngikkaa neriunniarta. Aajuna, Lars-Erik Reimer. Suli arsaq paarilluarpaa. Kisiannili tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat. Aamma una periarfissangaatsiarsuaq takkukkaluarpoq assersuinermi silmanngitsuugallannermi aamma aajuna. Tassa taamaattut unamminermi siullermi Afghanistanip kalaallillu unammineranni takuagut kalaallit unammillerluartorujussuugaluartut assersuinermi piareersimanngitsuugallannerit akisunaarneqarnikuupput. Aqqaluaq Arvid Møller Lund, måli napasuat eqquinnarlugu. Lars-Erik Reimer saamimminut inissinniarsarigaluarpaa talerpimminilli isilillugu. Aqqutissiuunniarnerani Niklas Tolstrup Johansen sakattaasimasoq dommeri naliliivoq. Periarfissat takkuataarnerat malillugu. Afghanistanimiut periarfissarsiorpiarsimanngitsut silmanngitsuugallannikkut periarfissarsinnaveersaaqqissaartariaqarput. Patrick Frederiksen. Søren Kreutzmannip arsaq unitsinnerliorpaa. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Søren Kreutzmannip aamma una akornusersuartorujussuuaa, assaa kalaallit muminnissaq sioqqullugu unamminermi arsarluit. Arsalli una målinut apuunnissaa amigaataaginnartoq. Tuisuup pattalaagassarujussuupput. Ilaasortaaneq aqqutigalugu timersortartut nunatsinneersut nunamut 41 millioninik inulimmut aajuku nammillerput pitsassuarmik. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Team timeout. Maannakkut kalaallinit piumasarineqarpoq. Atuarussaaq taanna tusaasinnaajumaarlugu. Kommer i løb. Jeg kommer i løb foran her. Kan trække ham derned. Hvis han nu til vi kan fri, kan han komme på skud. Søren kommer også i angribet. Jeg kommer ned. Hvis Søren er med, eller nu til det. Zulu, Anna. Husk nu, de blokerer skuddet ved at kaste sig, så vi skal lige løfte den. Så må vi være klar til at hente den ind. Okay? 127, ham ned. Carsten. Ja, Jonny. Tassa tunniuteriaaserisinnaasatik eqqartoq, taama nuannerpoq. Takullugu arsartut aamma akisussaaffimmi taamaattoq tunineqartut. Team timeouternermi sungiusaasut kisimik oqalunngillat. Patrick Frederiksen misilittagartoqisoq uani team timeouternermi qanoq iliortoqarsinnaaneranik siunnersuuteqarluni oqaluttuuneruvoq. Akisussaaffimmi assut tiguseqatigiilluarput. Patrick Frederiksen. Søren Kreutzmann. Sinaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput, minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Tassa unamminerminni kingullermi Afghanistanimiut Iranimut unammillerluartorujussuunikuupput, taanna nukinnik atuiffiungaatsiarsimassappat, nukimmikkut malugisimassa, taanna tassa uani unamminermi kalaallinut iluaqutaalluaannariaavoq. Afghanistanimiut naamivik aallartinngillat annerusumik. Kisiannimi periarfissarsillattaalaaraluarput, kisianni unammineq kalaallit muminneq sioqqullugu arsaannermut killinnermi minutsit 17-ersuit kalaallit arsarneq aquppaat. Søren Kreutzmannip arsaq anisimmagu sinaaniit Afghanistanimiut arsamik aallartitsissapput. Tassa unamminermi siullermi mumilivinnermi piareersimanngitsuugallattoqarneratigut Afghanistanimiut isertitsinikuupput. Taama pisoqaqqinnissaa pitinniversaaqqissaartariaqarpaat. Uunga aamma ittaalliukuttoorniarli. Dommeri allamik nalileraluartoq kalaallit arsartuisa. Nalunaarutigipallakkamikku Afghanistanimiut kingulliulluni arsaq attoreeraa arsaq anisoq. Afghanistan arsamik aallartissanngortinneqaraluartoq dommerip aalajangiinini allanngortikkamiuk. Mika Thyssen. Philip Holmene. Team timeout. Afghanistanip piumasarivaa. Tassa målmandimut tunniunneqartoq. Qanoq kinguneqartinneqassanersoq. Iliuuseqarfiginissaa Afghanistanimiut eqqartorniarpasippaat. از اینجا این نفر میاد میره اینجا، مهدی میره، هم اینو داری هم این. نه، نه، وایسا، تو وایسا. تو بیا جلوتر وایسا. متوجه شدی؟ نگاه کن. محمد مرادی از اینجا رد می‌شی میای اینجا. شما از اینجا میای اینجا، نفر کیه دیگه بعدی؟ یه راست‌پا، خداداد. میره اینجا، خداداد خالی شد، هر کی خالی شد میده بهش. بچه‌ها می‌گیره ها، می‌گیره ها. خوب از جمع بودن، مهدی بده این ور. Ingerlaannaq iserteriarneqanngippat taava ukua sinaatuikannianni tunniussinnarlugu sakkortuumik qeqqanooriarnissaa taanna kalaallit sillimaffigisariaqassavaat. Toqqaannaq iserteriarsinnaavaa. Aajuna eqqartugaat. Taanna kalaallit tasserluarpaat qujanartumik. Tassa isertinniartuusaariarlugu sinaanut tunniussinnarlugu aajuna. Aamma orlugami kisianni dansioqqullugu kalaallit arsartuusi ilaat arsaq attoqillakkamiuk anføreriat Markli Novoski Uwisi isertitseriaraluarpoq. Assersorniarneqaleraluarnertik assut kalaallit tuneraannermikkut qaangerluartarpaat. Tunuaniit ajammagu una frisparkiusariaqassaaq. Periarfissap annerulinnginnerani pisut taamaattut naatigut pilliuteqarnertut taaneqartartut ilagivaat. Kisianni una periarfissatut annertuut piginnginniassasoq kalaallit muminnissaq sioqqullugu taama arsarluartigisut mumilivinnermi isertitsiffigineqassappata uggornassaqigami periarfissat annertuut arlalissuugaluaramik. Hans Karl Berthelsenip taanna asserluarpaa. Aqqaluaq AV9-ip ajunngivissumik aasiit assigiivoq, aajuna periarfissaq Inutsiaq Davidsen. Isertitseriaraluarpoq kisianni målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Assut Aqqalooqqap tamatumunnga tunillualaavikkaluarpaa. Arsartuut arlallit oqilasuujupput. Taamaattumik arsaq pannaanerani sukkasuumik saassusseriataartarnissamut tamakku atorluarneqarsinnaalluarlutik. Aamma annertuusaarniaqattaarniarnerlutik Afghanistanimiut orlullattaagaluarput aammalu noqqaassutigisaqattaarlugu frisparkertinneqarnissartik. Kisiannili annerusumik dommeriniit taanna malinniarneqassanani uani tallimik attoqillatsinneerannguaq taamarsuaq kinguneqartussaagunanngikkaluarpoq. Passunneqareersimaguni anigallartariaqassaaq. Taama kalaallit kingoraannerata rytmia akornuserlugu taamatut uninngatitsisaqattaarniarnerit akornutaalinnginniassasut. Tassami kalaallit minutsit 19 siulliit arsarluaqaat assut. Søren Kreutzmann, qaa. Ai, periarfissaq. Aqqutigaaq minutsit ataasiinnarpoq tassa aamma aajuna orlusuusaaraluarpoq aasiit. Qaammat makeqqeriikatakkami aaqquserneqartittoq, imaluunniit akornuserneqartittoq. Ileqqut tamakku takussaavallaalinnginniassasut unamminermi tassami minutsit 15 siulliit. Assut unammineq toqqarsumik ingerlagami. Humilivinnermi. Aajuna periarfissaq immaqa kiussaaq Franzmann. Qaa, måli toqqarluit aamma ajunngivikkaluarpoq. Qanippallaarpoq una sinaaniit aallartitsilernermi taamaattumillu aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Sekundit arfineq-marluinnanngorneranni una arlaatigut iluatsinniassagaat. Sinaaniit sekundit arfiniliunngitsulluunniit piffissaraluit Afghanistan arsamik aallartitsissaaq. Tassalu mumipput tamarmik isertitsinatik, kisianni isertitsinissamut periarfissat agguataarnerat najoqqutarissagaanni muminnissaq sioqqullugu kalaallit arsarluarnipilorujussuupput. Muminnermi eqqartuinerminni iluatsittunik eqqartugassaqartorujussuupput, taannaliuna arsap apuunniarnikasia. Amigaataalaaginnartoq. Tassa minutsit qulit missiliorlugit maanna unikkallarnermut oqaloqatigeereeriarpata. International Futsal Cupimi bronzennanniunnermi kalaallit Afghanistanimut unamminerat malinnaaffigeqqilerumaarparput maanngaanniit nipangerallalaariarluta.